Next question, question number 45. Shellac is a resin secreted by the female lac bug. So option A, Laxifer lacca. Option B, Claviceps purpurea. Option C, Culex migdae. Option D, crane flies. So shellac resin secreted by the female lac bug, that is option A, Laxifer lacca. Okay, Laxifer lacca. Then next question, question number 46. Gums and mucilage are commonly tested by option A, Wagner's test. Option B, Molish test. Option C, Biuret test. Option D, Millen's test. बताइए. Smalley test. Correct. It is Molish test. Option B. Gums and mucilage are commonly tested by Molish test. ठीक है. Then question number 47. An example of alkaloid which is in liquid state. So option A, nicotine. Option B, papaverine. Option C, hesperidine. And option D, imetin. Nicotine. Yes, nicotine. Nicotine is the alkaloid which is in liquid state. ठीक है. Next question, question number 48. Which gives pink coloration on treatment with fluoroglucinol and hydrochloric acid? So option is starch. Option B, calcium oxalate. Option C, tannins. Option D, lignins. So it is lignin. ठीक है. Lignins gives pink coloration on treatment with fluoroglucinol and hydrochloric acid. ठीक है. Then next question, question number 49. The type of stomata present in digitalis leaf is, digitalis leaf में option A, anemocytic. Option B, anisocytic. Option C, diacytic. Option D, parasitic. Anemocytic. Correct. Anemocytic. Correct. Option A. Then question number 50. Curcuminoids are present in option A, skill. Option B, turmeric. Option C, honey. And option D, acacia. Turmeric. Correct. Turmeric. Then next question, question number 51. The cardiovascular disease associated with the disorder of heart rate or rhythm is called option A, arrhythmia. Option B, myocardial infarction. Option C, angina pectoris. Option D, ischemia. Arrhythmia. Yes, arrhythmia. Correct. Next question, question number 52. Yeast come under a group of option A, bacteria. Option B, fungi. Option C, protozoa. Option D, virus. Fungi. Yes, fungi. Yeast are fungi. ठीक है. Next question 53. Drugs suppressing nausea and vomiting are option A, antiemetic. Option B, antidiarrheal. Option C, anti-ulcer. Option D, antiseptic. Antiemetic. Correct. Next question 54. Which of the following drugs is used as neuromuscular blocking agent? Option A, methocarbamol. Option B, succinylcholine. Option C, tizanidine. Option D, baclofen. So succinylcholine is the neuromuscular blocking agent. Okay, succinylcholine. Then next question, question number 55. Which of the following is a beta-adrenergic blocker? Option A, ramipril. Option B, valsartan. Option C, verapamil. Option D, propranolol. Correct. Propranolol is the beta-adrenergic blocker. Then next question 56. Agents used for reducing acidity in stomach is termed as option A, acidifier. Option B, protective. Option C, adsorbent. Option D, antacid. Antacid. Correct. Question 57. The complete separation of two phases in emulsion is called option A, creaming. Option B, sedimenting. Option C, cracking. Option D, leaching. Cracking. Correct. So 58. Lacrimal glands produces option A, tear. Option B, wax. Option C, sweat. Option D, sebum. Tear. करेक्ट. सो इजिएस्ट क्वेश्चन है सभी. ये जो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अभी, ये कभी ना कभी किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है ये. ठीक है. ऑल ऑफ दिस क्वेश्चंस आर फ्रॉम द एग्जाम्स, जो फार्मेसी रिक्रूटमेंट के एग्जाम्स में या ड्रग इंस्पेक्टर के एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आए हैं उसी को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे. ओके. तो इस तरह के इतने इजिएस्ट क्वेश्चन भी कभी कभी पूछे जाते हैं. देन नेक्स्ट, वन अमंग द फॉलोइंग
is an alkylating anti-cancer drug? Option A chloramphenicol, option B chlorambucil, option C chlorhexidine, option D clotrimazole. Chlorambucil. Yes, chlorambucil is an alkylating agent. ठीक है. Question number 60. Catecholamine are mainly metabolized by dash enzyme. Option A MAO-A, option B MAO-B, option C COMT, option D all of these. All of this. Correct. All of these. Correct answer. Then 61. Clinical use of vasoactive agents is or are in the treatment of. Option A systemic hypertension, option B shock, option C Raynaud's diseases, option D all of the above. वैसेक्टिव मतलब ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करेंगे या फिर कॉन्स्ट्रिक्ट करेंगे, ठीक है, दैट मीन्स वैसेक्टिव. सो ऑल ऑफ द अबव करेक्ट आंसर है, ठीक है. देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज द प्रोड्रग? ऑप्शन ए कॉर्टिसोन, ऑप्शन बी प्रेडनिसोलोन, ऑप्शन सी डेक्सामेथासोन, ऑप्शन डी अल्डोस्टेरॉन. prednisolone, प्रेडनिसोलोन. No, sir. It is It is active form. yes, prednisolone is active. It is I think cortisone. Okay, cortisone is the prodrug. Okay, cortisone is prodrug. Option A. Then 63. Okay, which of the following drug shows toxicity due to saturable hepatic metabolism? Option A digoxin, option B verapamil, option C theophylline, option D oral contraceptives. So that is theophylline. Answer is theophylline. ठीक है. Then next 64. Following drug or drugs is or are known to cause hyperkalemia. ठीक है, hyperkalemia. Option A cyclosporin, option B aspirin, option C terbutaline, option D all of the above. So it is cyclosporin. ठीक है. Then next question, question number 65. Which enzyme is used by the human immunodeficiency virus to form deoxyribonucleic acid in the host cell? Option A restriction endonuclease, option B DNA directed polymerase only, option C reverse transcriptase only, option D both B and C. तो HIV में अगर आप देखो जो भी ड्रग्स HIV की, तो मैक्सिमम ड्रग ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर है. मोस्ट ऑफ द ड्रग्स जो है एंटी HIV ड्रग, मोस्ट ऑफ द एंटी HIV ड्रग ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर है. ओके, दैट मीन्स ये जो एंजाइम होगा दैट इज द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज ओनली. ठीक है. सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66. Which condition usually increase the rate of drug dissolution from a tablet? Option A increase in the particle size of the drug, option B use of the ionized or salt form of the drug, option C decrease in the surface area of the drug, option D use of the free acid or free base form of the drug. So the correct answer is B. ठीक है. Next question, question number 67. A very fine powdered chemical or drug is identified as one that option A completely passes through a sieve 240, B completely passes through a sieve 120, C completely passes through a sieve 60, and D passes through a sieve 60 and not more than 40% through a sieve 120. last option, Yes, last. Okay, D, option D, that is powder passes through a sieve number 60 and not more than 40% through a sieve number 120. So this is the very fine powder. Okay. Next question, question number 68. In 25 ml of a solution for injection, there are 4 milligram of the drug. ठीक है, 25 ml में 4 milligram drug है. If the dose to be administered to a patient is 200 microgram, what quantity of this solution should be used?
तो 200 माइक्रोग्राम के लिए कितनी क्वांटिटी हमें यूज करनी पड़ेगी ड्रग की, ठीक है। सो क्या आंसर, आप कैसे निकालोगे आंसर? तो 25 ml में 4 मिलीग्राम है, तो कितने ml में 200 माइक्रोग्राम रहेगा? अब 4 मिलीग्राम दैट मीन्स 4000 माइक्रोग्राम, राइट। 25 ml में 4000 माइक्रोग्राम है, तो कितने ml में 200 माइक्रोग्राम रहेगा? तो 200 माइक्रोग्राम और 4000 माइक्रोग्राम मतलब 200 का 20 टाइम्स हायर है ना। 4000 जो है 4000 ये 200 का 20 टाइम्स हायर है, मतलब आपको 25 ml को आप 20 से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो 20 से अगर हम डिवाइड करते हैं 25 ml को तो कितना आएगा, दैट विल बी 1.25 ml, ठीक है। समझ में आया है कि आपको किस तरह से कैलकुलेशन किया है मैंने, समझ में आया है क्या? Yes, sir. ठीक है, देखिए 25 ml में 4000 माइक्रोग्राम है, तो कितने ml में 200 माइक्रोग्राम रहेगा? तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो है वो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। सो यू विल गेट द आंसर एंड द आंसर इज 1.25 ml, ठीक है। ओके, तो इस तरह के भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69, the rate of drug administration that gives the most rapid onset of the pharmacologic effect is option A per oral administration, option B intradermal injection, option C intravenous injection, and option D subcutaneous injection. Intravenous injection. Correct. Then next question, question number 70, dose dumping is a problem in the formulation of option A soft gelatin capsules, option B compressed tablets, option C hard gelatin capsules, option D modified release drug products. Modified release drug. Yes, modified release drug products. नोवेल ड्रग डिलीवरी सिस्टम में डोज डंपिंग का प्रॉब्लम आता है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, द कैरेक्टरिस्टिक of an active transport process includes all of the following except active transport. Okay, so option A, active transport moves drug molecules against concentration gradient. B, active transport follows Kick's law of diffusion. Option C, active transport requires energy. And option D, active transport of drug molecules may be saturated at high drug concentration. So which is not the characteristic of active transport? कौन सा इसमें से? ऑप्शन बी, करेक्ट, ऑप्शन बी, दैट इज एक्टिव ट्रांसपोर्ट फॉलोज किक्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन, ये गलत है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 72, विच टेक्निक इज टिपिकली यूज्ड टू मिल कैम्फर? ओके, कैम्फर का साइज रिडक्शन करने के लिए कौन सी टेक्निक यूज की जाती है? ऑप्शन ए लेविगेशन, ऑप्शन बी पल्वराइजेशन बाय इंटरवेंशन, ऑप्शन सी ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन, ऑप्शन डी एट्रिशन. So it is the leviation method. Okay, option A. Then question number 73, content uniformity test for tablets is used to ensure which quality? Option A bioequivalency, option B potency, option C purity, option D toxicity. So it is for to judge the or to ensure the potency. टैबलेट की पोटेंसी को इंश्योर करने के लिए कंटेंट यूनिफॉर्मिटी टेस्ट की जाती है. ओके, देन क्वेश्चन 74, द रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन दैट प्रोवाइड्स कंप्लीट बायोअवेलेबिलिटी इज ऑप्शन ए इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, ऑप्शन बी इंट्रावेनस इंजेक्शन, ऑप्शन सी इंट्राडर्मल इंजेक्शन, ऑप्शन डी सबक्यूटेनियस इंजेक्शन. Intravenous injection. Yes, correct. Intravenous injection, correct answer. Then question number 75, the rate of drug bioavailability is most rapid when the drug is formulated as, so option A control release product, option B hard gelatin capsule, option C solution, option D compressed tablet. Solution. Correct, solution. Okay, option C is correct answer.
Then question number 76. The sedimentation of particles in a suspension can be minimized by which of the following? So first, adding sodium benzoate. Second, increasing the viscosity of the suspension. Third, reducing the particle size of the active ingredient. And fourth, adding a suspending agent. So select the correct answer using the code given below. तो ऑप्शन है 1 and 2 only, ऑप्शन बी 2, 3 and 4, ऑप्शन सी इज 1, 3 and 4, ऑप्शन डी इज 2 and 4 only. क्या लगता है आपको? बी 2, 3 and 4 राइट. कि सोडियम बेंजोएट जो है प्रिजर्वेटिव है. सोडियम बेंजोएट इज एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव. तो उसका जो है सेडिमेंटेशन से कोई उसका रिलेशन नहीं है. ठीक है, ओके. देन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77. Which one among the following statement is not correct? Option A, vaccines stimulate active immunity. Option B, vaccines are used for long-term prophylaxis. Option C, patient receives antibodies in active immunization. And option D, patient produces antibodies in active immunization. So what is the wrong sentence? Patient receive antibody in active immunization. Yes, patient receives antibodies in active immunization. This is the wrong. ठीक है, दिस इज द पैसिव इम्यूनिटी. पैसिव इम्यूनाइजेशन में डायरेक्टली एंटीबॉडीज दी जाती है, एक्टिव में नहीं देते हैं. ठीक है. देन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट? ठीक है. ऑप्शन है वैक्सीन्स आर एंटीजन कंटेनिंग प्रिपरेशंस. ऑप्शन बी टॉक्सिन्स आर बैक्टीरियल टॉक्सिन्स modified to destroy or reduce their toxicity. Option C, antibody containing preparations are known as antisera. And option D, vaccines are used for passive immunization. Option D. Yes, option D, vaccines are used for passive immunization. This is the wrong statement. ठीक है. Then next question number 79. Class 100 clean room is defined as a room in which the particle count in the air is option A, not more than 100 per cubic foot of 0.5 micron and larger in size. Option B, not more than 120 per cubic foot of 0.5 micron and larger in size. Option C, not more than 1000 per cubic foot of 0.5 micron and larger in size. And option D, not more than 99 per cubic foot of 0.3 micron in size. So Option A. yes, option A, that is not more than 100 per cubic foot of 0.5 micron and larger in size. Correct. ठीक है. Then last question आज का, today's last question. So which of the following is not used as enteric coating material? Option A, cellulose acetate phthalate. Option B, pectin. Option C, acrylase polymers. And option D, polyvinyl acetate phthalate. पेक्टिन इज नॉट यूज्ड एज एंटेरिक कोटिंग मटेरियल. ठीक है, पेक्टिन. बाकी तीनों भी यूज होते हैं एज एंटेरिक कोटिंग मटेरियल. ठीक है.